kugera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kige kugera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gukoretera umurubiri gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi kinde ase chinse kiri kyesiko unabona ogukina kwa maguri y'ebinto ase kiciro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase kiciro cyito ebinto ebiya soira ase kiciro cyito nabo bigo tugutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gukorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri kyesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto ko chinse kiri kyesiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambya ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Alright, mbi yamano kigima omwanchu murigili begetaseni kia Ndizi TV bwa kirabia omurubelio bwensa kiali tukolia Jumatatu botambe ni gotokwenekia unatonyera ko batokorosali tukoliago ase okwenekia tonyera ko batokoli chaka munae tuasemane na bagitonyera ko batokomanyania amange twaligereire kuruba kete ayagere tukobagwateka asa magazeti na ayanda mange chika kitwali kupatrana monere Dorcas Kemuma kwenekia buna aya bagene tukobaga gochira century boikero nabo igo Joshua Auta wagere tukoba kwenekia chibicha amonelio kichago chira century yoboikeranu Samuel Matonda. Good morning, happy new year. Good morning and happy new year. Karibu sana ime ya Ndizi TV. I'm happy to see you. Happy to see you too and thanks for... Maite ntonya komera na batika na yatue poster. That this gentleman looks familiar. Still you continue looking familiar. Wikaraboniga anyway nkomanya na tole gochi memono. Karibu sana somorobere obwensa kia emambia bono nteke toire livageri hokwani omwanchu murigeria obatebiri taria gona liri na kwana gosigo na teria. Pia mono amisi mwanchwa murigeria Italian Samuel Maranga Matonda. Yes. Na inde saba balibanya bali bamaite Maranga Chui. Yoga akiri mupira ndo lingo munyagitali. Ono nabona ndingora ndo daktari lakini daktari liyo koyagwa liyorolera. Samuel Maranga Matonda kurulio chungo liyo chungo eregesu ward mu Matonda village. Yali bali masaba Kisii County. All right. Asante sana na kigesu ward yere. Isugo dimbu ya bwaki mpurango tuerenga ego tukorwa stwarure mbwa ya twa na omambya gima naende na babisho birorore ndagere nege ntekwama yes
na inde ndochenga nyasaye na society. Asante sana, karibu omanye teto taraenda twa ituko kwana tera kwana igorembra okoranga umusimu yo basically ngokorekani ukaraba abarimi especially abantu kurwa sorongorwa gusito manyete nga omutinyu January ngakibune nari ndageranga bono ya umire igenderere kogeswa lakini uzi kuri ile njire mbure gotu abone bituma nabo bikende se tari mugondo iga njirinde nero rabange batebere ngokoranga nchara ne chichiche gekogera nga abange bakorekanire likababwena to gusimeka bado no baganyete byame na bintu binde bine aibone gutira se topic etali yale rero lakini ekorukwa economic climate change yes chinga kichaunjolirie tengariri kale na inde bono konyoranga liriukagirete ngotwere kwanyoranga na liumura kerole liukagirete mura kerole liegotwa yes ninganji to bulimi ngole mande iliria ekale information ne egochanga bone mbura ne chetu nyinge kurunga kitwa kanga kite umulimi abwende na ero manyo tebigwa abateneri ngabona kale nguri go kutunyigo jo tumitinye tati go se nego se tano kemerige kira bekunse engakiyo kiame goikera kale mburi akwera eko nande bekoera ande mugasojije unabona senko ralema engagetu mugondo na bobwate bimeri awao bwate bituma no bwate chingende no bwate marwani na bintu binde eko ari batangaste ngaguchakara mutinyo tisa pako mutinyo gatano gusukane imbure ne chetwe ona setana gutwa bono uyu bigite ndagira mugondo naboko nyarage kwama ekero tokoteba ngabona gusi climate change nero ni to affected aseki okonyoranga embeye kugusa ekorete mbura ensingima okonyoranga bono ya chakire tiliko genda muri yagaskendere kale wamanya konyoranga edirie mbura ya lingi kutwa bono ya unjuriri bono tugenda koba kin gosetobe abangu bukumanyanga inki nande bono ngo bakirambya mono ndizi TV na media houses chinde akramo abonyo nyoro butukyo bulito kuliringa ngaki weather change patterns chire ngaki mbure gotwa ngaki embe kugusa ngaki bimeri bikoba nande kichirere information eringi sana sabalimi ekorege yabakonya kumanyanga nkibago koraki nkibagusimika nande ndangi barage senga kikiye akero likundesirire gose mbulire nyinge injira nere chindagira chikumiwa onye chiagesiru nakito goteberanga togenda se appropriate technology ya okumia chindagira naboko nyora unokora matobolia kumiwa sigusito deba matobolia naronguru mu example kara mutonjira matobolia kumiwa baganda babika segitega babika lirondo babika lisa kanigoro yes imbure netu netatu asali na buru chenga matobolia nte kuma imbure ngende gutwa bono ni chinyeni njiro ko preserved ebituma na bikumiwa mahonga bakumiwa gwetire technology buneyo yes otikali ndoko nyoranga nturagenda umono bali bagasimire kiparethram gusamahonga na bakaumirigo na yakali gosiria isumwiri yaye bono kale nyindagara yomire bituma byakongire birageswe lakini bono ngambiro ma bantu ni bago kwenjara twara ko njara nere ebituma birabikwa se byume yes una bakuru bakabekire igachi lirango igorari lirongaria babirusi koja byakongire byarusi amabere majira biko bali rujibire green ukuma bitaro masinge njo mutuli bituma bibadu biko nyora match na biko saburu kurwali bibe kwa sekitega ligachi bibe kuironga abantu babana bakababona babetiri orogondirire bibe koro biana go akwege liokiriria liberera lirio konyara likurwa seliko akonyara liomira abantu mbararanjara nonyene oboli na obwale ko gesugo kwabikwa wagachwa segite bwana kwanyara bwomire ikon bantu baitu mbararanjara nindagira kire mugondo yomire ko kukunyike guturu mono nande ko sakite bonego ndugende kumanya onye nduri kubeka lirongo muna lito kabekire kale then tutwali bintu binkamarondo in quotes usichikire naus okobe ko bikwagachwa kwanyara ngase na lidisakara libikire goro indagire yakoraki yoma nyete matonda kare to wate biaga biri rara akoranga squeeze TV yo bia bara sana mwancho muriga kirokene na bora nyala ko kubranga amesi mogotanga mande botambe mogosanga igoro ya amagana arengete oburai mwakonera magendero na siasa bono naki okoleta matondo yo kare kobogo tukona igoro yo bolimige omaye to burai ne chinsemo wo ande onsi asore naye ni gore umurai otenelete sememo ose eyende matonda na buga tumuga no akero kende umwanchu muri na wera nyala ko kweboli omanyanga para na bara bakonya kweboli ngabono lazima ngenda alliance matonda manye ko nyara ko binko ba umurai usikoligeri e category nero no nyabara ibaitu ba kisiasa alliance boys
baroro bali bakuru kwa chirumi na chia alliance barasabarai uligerera bdo deputy president na babere batatu yabatanga intu na abantu bali ba alliance ndobwate maybe school ya Cardinal gaiganye ne county ya Kisii Cardinal Otunga Boys batabanga intu na baraitororo diskuru njiro chigotebekana umuntu abatangonyo somete naenda nonye interview CV ya gatanga okay Samuel Matonda na someta alliance kerogo ki akobori asabone gase meremo geteiga wadange skuru yo kanga kohererieta ine mbarora bange bagusiererie chinde bateba onye gokorwa eskuru eria ya nyakeminja mataria kwarueria gosengo chiara ya ari seito nyerokera masha ya seito rogora ari no nkorwa batanga bono skuru ki ne korosio bo murayo nyara ko gukugambera ense ya Kenya briefly kana tabitu historia genyenge ekigimotara nyara ko batu gukonera amangano bonchuria ni manyete you are part of the member ya the Kenya Commerce as a committee area na boigo emirobiri emenge yo konekia muna kwanyera ko bakore to bosemia na magendero tali asegusiyo kakulinda sense yaitu ya Kenya ni chisa chinde chesko biamono Hamisi ejeni gona ibuletwe ase abaibuli bane enkaya abaibuli bane mwaka Francis Matonda Miruoba the late na umongi na Drusilla Mura Mumanyi Matonda igo barenga balimi mona balimi ba Pyrethrum usamaoga ibisicha balimi bituma chingende cereals n'ibintu bnebi na ne chinyanya mangana ya horticulture igo nabo tukinete igo enyomba tu wamenyete ne yobunyansi yebono tatigari ne mwaga tatari kwa gache nyomba yobunyansi lakini enene gono kale ire nene yona no rita bauti ko na abandi agacha kabeke jelibati ngaki jelibati bona kale nyomba jelibati ona no golis category abalimu usebali balikire eskuru na somete primary yekoro kwa misabisabi ya serikali ndio okay misabsidi okay ile misabsidi uchungo na onso wamete kurwa klasi getangani kurwa nasari twari karansanze tuli kamara bainse birasi biarenge toka bikana kwa gacho mheshimiwa Andrew Manga played a key role the late tiganya saga ndo senior abantu baye akalete program yo kwa school cha permanent and that's the first time na roche tukutumia magena kedowa agajite birasi lakini tubona tu ngaba kendo gitiko biswa kwa rero byari gucagira bari bayise gusohoka baso abiri permanent turugenda ko bari bya matobe gotira ikarina igete classes hano ibere yagumisa bisabi primary nkagende school endere kelicho gali disabume nenga erenga misabisabi yari ko kuchilchila primary Kipkelion so bo magarera langati mukuraiwa nkasoro class 7 second term na class 8 skuru ina bona ari ndo gutaro gutambe sana chikiro mitange isato kira mambia ngo gena na maguru sana imina umira chingiti na naira na morogoba the same amaje mbura ke gutua amaje gutuira because ali ngasa umu kali mbure tuete ko kwali ngase chipara chikubutoka lakini naona ite kurwabu ni skuru ya ngeigo ketale gwiti muntu by that time I think tueta bana babiriboka inchenga genda kabianga boys kurwa se skuru yenke no yolenga ulikumbwa ati uliko irora akagenda kericho hai genda kama munyagitari na inchenga ba kinda bono iko kurwa super grand ili skuru elia ya mesabsabi kuna muntara ru mesabsabi primary agenda mesabsabi secondary ngagi mesabsabi secondary yale ngoro museketeri ogende gose muige su ogende gose ramasha ogende skuru jirichinke umwana na bakuru skuru yenke asomere kebeya mariga kono kurwa maiso na ali kurwa maiso baka misana gasarika lakini obo ochokobo muntu mambi gicho bwate focus nga aiga bono bugimobo nsaye nanga talibaga ikoboro bole keoleri yani bole bosalisa kana litali kirikende nayo kuliri kangi ochokoba mambi na kyocha bomuga murayole mambi kurwa bono nakale ninchete ngarwa bunga ngende university kagenda Jomo Kenyatta University kakora maths physics chemistry ndivyo bisomera te bibia ko kwibyo kale MPC was man power combination maths physics and chemistry kana kolete ka kolega asi duka gete ya nyamacha ali na aliko buli sukari mugongo mutata mezi ni degree on manual work na nyanje tena aliko kolega inde yonse yegocha yona aliko kora kana kolete mwaka yomo ngagenda TSC pangoli interview
kusina kwa Bachelor of Science General but Maths Physics Chemistry ngakora interview ngaegwa TSC number 390269 chino mwalimu TSC ngakora gasi for 3.5 years nani ngara na mesabisabi ilisina asomete ngateba secondary ya chakiru no ngocha bantu bange mbama ido sene serikali ndigete obaruji ngono gukora rete ngumwana uyu gache uri gotokonya kibona chandikite serikali yandigete ngakitu aliko lisiringi 9,710 besa jiri nyinge kakole gasi for 3.5 years ngagenda geteria sinini then nganyore gasi bono lina somerete ya chemistry as a Paragram Board of Kenya. Paragram Board of Kenya ni nkolete gasi ore miaka 5 na nusu lakini achakirite bine management trainee yani ulio go train kwa kobe manager so nga training go for 2.5 years ngakiyoko linda chinsa ngakiyoko like chiripoti na kiyoko kosogo kora mangana computer ngakiyoko okomanye chiro ngakita kire ngumbu ngakiyike meriga guru kupareta mukiko simekwa kiacha kiase go kiaba yoko liria dumu ligo ita chiumbu ne chingi one binde byo sping ena train tiku is like ne school na gendrete ya master asia so mangana yo bolimi na value addition asimia kebire ne nusu by the time na kolete miaka ingae wangatendra Africa and the Middle East une manager kwa Paragram Board ngakora miakite kairi 5 na nusu kana kora nkanyora Export Promotion Council gekali wade pata isiga asiete gitu muntu guche otebya abantu iguru ya mangana ya export yani bimeli bitoko simeka ngibiko genda bigende machi ngumbu ibagali okobera bitokone tutwenda tuonia taracha twairana ngajikora idikasi ya lingil Eldoret ngateba ngamoni ntongo kora onko gendo nkonya abantu baitu ngaba in charge of 20 counties kwenye counties njiracha ngibone ngakiyo ibono chi alinga bono chi chi district ne chi province ngaba in charge of one the current 20 counties kuru all the way go chamata kauncho kanana kuita makulinga ya bantu tali bantu batine ngubuka bakoni abintu ngumbu tali amaginata bakuka kwenda machi ngumbu echa enero ne kawa lakini naende chi avocado njiro tusime chi avocado chi exports mwaka 2009 nje na introduce export avocado obasi ikabantu bamindali obasi rio moro bamanyite nya cheki ward nje na chetonga enda sekiombigete ngabati chago simeka cha avocado chigende machi ngumbu mwaka oyo moro lakini oralire akagenda akasimeka akatule cha yaya akasimeka cha avocado ngicheka ibire by the time akorara gale koroza about 2 million shillings umwaka chimilioni ibire buri chigo cha mugondo chikali chuye lakini bano bese chume tuli ndo wakwana ngachiba sangu jiri nyingi abantu batara simeka na batamanyiti lakini bakarura abantu bakomenya tofauti ekenyori kiboneke gima ya unchule iri chikali chigo cha tena cha buri cha avocado nandi bakirete ngore bana kai ntuno mangana yani tutageti ekora to rubya ona bilita matondo libuka nanga umwaka matonda Francis Nero intro akaiburu mwana yakamuiro akateya abantu abanga yabura bumbura onu buteneriyo buno bogojira bunga kiriyo bwatekeke chisemjiri bwateneri bakariyo bwate imukia that leadership make sure waikiria sikete ya take root ya sukire mutu ona abanyali bali baminto mbono bakaliko kominya ko busimeka cha avocado cha export lakini bali babwate bwango bakaminyoka ngaruwa bunga genda Rwanda after export promotion sagaso ngagenda Rwanda for 2 years kaenda kwa hiyo gasite si company ya yotende toro kongororia mheshimiwa president kwa Horizon Group ile company ya ngisano katenre yemo yabo una general manager lakini yale gukora mangana value addition ya maoga tuja maoga asiru na parera mwe gukora bono ya agenda nanda chikorosibwa elyogo liko jikoita bono ebichuni biribire mugondo bichuni biribire yase chindaga ase chinyomba cheito una chinki chiumbu ose cockroaches ise kegusi mende kitogo chiro kasi kegusi kali achire ebinte ibono ngakole gasi ise myakebere kakora kaira nangateba tingo chako nakora gasi se yabande ngena magesabire mugusi yakoteba tiangira ndiko chikali devolution yajete unfortunately kana ajete umakibono aposubote ne boborai bobosai kungira ndiko gocha no musai ngocha Kisii County ngateba lende nkachorwa na the first governor na Kuru County Kinoti Ambugwa akanjora se committee abantu 15 na 17 committee members tuligereri igoro ya revival ya Paragram Kenya ngima ngaita chi county komeni sana isa tonkulike proposal goteba ngaki amaoga yara akora sime kuna ndache akonya abantu baitu makonombe so mugaka the late no arenge na bagaka banda banene
kera nari ke proposal nyina ngise kitanyi nango musaye ngago boliki ngari kalinde ngari ke report kale nanye kora nkamanya ko ire nengo bwe ngatenga ngongo gena gusi Kisii and Nyamira County. Yes. Niki report yeye itarasoka baraboike ko yemanya. Kagenda obisi ya His Excellency the Governor Ngwae nkanyeo mwaziri olengo uri kusawe na bago te bando sasa tekerete Vincent Sawe na bago manyanga mane na mwete report yeye. The first meeting president governor ya Chita America iga kwande igori ya Parathram revival. That was my speech, that was my work. Na kolete tikali ndiko te banga ya na igona contribute so ku revive Parathram. Na Nyamira na arona chieto the late Nyagarama nerenga ndo bisi nerenga tika report yero kiri draft form gabadenga inuka na kutangana igenti kine kijakendera ko chimutu igaje gaitiwa chiwo county chinde chanyibwatiri sana una West Pokot Nakuru Nyandarua bari revive Parathram unfortunately seitantora akarabuya une report yale goteba ona aguno busai umusai bulienga na boko kora ogende koromoke kiriyo kwa uno go no tabo go chairman no go busekele no kende uminyo ka uchibusu nande elita dia udino lekane na ndonyole kwa contribute se community so bwenge kuru abu ngaruwa Parathram yani ngaruwa abu Nakuru ngacha gusi buno musaye ngacha kuri kichigasi cyo koba chief officer nkaba imbe director omwelio nkanyora ngaya binti bimbiale ngongeke ya buno ngateba matukana na mange ngeke ya ngayu gasi ya assistant officer cooperatives lakini dijiti kwa kwekeya ngetaite kere ngaboro ndiko barakende abantu mbama itingi nari kwa kumne assistant officer nka sacrifice kuri job group Q ngai ku job group L egasi inse nkamanya ko kolegasi bobasi chi cooperative Jones Pinko ko basemienga abantu baminte kawe ninki yako imigonde mubugate simekemete simeka bimeribinde bono leadership ikagera bobasi emegorogoro ya lenge y'iki cooperative chikura chigakwa chikaba chingi y'abantu bonse bakanganja ande baganje gasbe ali gukora baja gusimeka chi avocado amatoke bantu atendo cyo bono there are alternatives chi income apart from amangana yekawo yoka guse chai guse chiombe bono kale tuwagendera buya tokatunyore program nere ya lenge ya World Bank ya lego tebanga ebimelimbi roro bali gireti ne amangana y'chiombe amangana y'chingoko na matoke tukakole program ingia sana nayo minto nale nera sategerete ku Jared tuaberete tuamenyeta ali nera itumbe ngakiyo lakini tuwali ngonjoka nemegondo sana toko sebya toko diabali minga ya muganyira embuli yetu mumenye kusimeka rosia gantaga kega samachara cha terema mwasi alira noni chinyine kali kiangazi ni muranyole chiro bunganyora ngabali mbazere abali bagusiba minto bazere koranga ndoche bono ubulimira batako koraki poto echibeza ngakora kuru abu myaka ebere asikisi county ngonjo kana sana na iri noni gali nali kutumia gali yane bono besi nali ko una mabuta nali kubeka na unju kana tali musara na rosingo kan rosibesa kubo batina atakitinga na korega sisiko na konyira abantu abangi tikango ninja give back to community myaka yibere ngakora buja sana ngakora nganyole gasi Kenya Association of Manufacturers Kenya Association of Manufacturers ine association yaba bali bakokora value addition chi company chi factory ya wao lakini bona majority y'abantu abana baindi chi company chalinga 1000 ange 950 ni chi aba taba minta baina bali mutwe ase manufacturing na bwa the economy ya Kenya unabona gaiga busongo ose Nairobi na bangi na baroro egento na korete kemonda atebenga kiniringa nkabeka umuroberio wo kuligereria manufacturing yeye asichi sector wao ngatebonye kuri na sector kora mangana consultancy kora mangana ye kawa kora mangana a textile mangana ye chianga ngachibeka chikabachi sector 14 diringa ndana chibangire chiabere chiko genda uya kapisa kujosyo bakagoka sana in fact ngataka gutigera gati akamento musaro kama chiko bakabere kateba mbuyamono kagendra kabero emiaka indi very recognized actually my performance within. I really appreciate management ya Kenya Shell Manufacturers ya ingi sana and I'm proud of kibago kora because ba roche talent bakamet batenga bono itu kumubeka agendra wakora ngakole gasi ye kali chacho nga amasakara yako kuchijuala plastic bags kali chiko ba bande dichikurusu kwa chichiro dichikurusu kwa chichiriwe ninja na atendete program ile. Alright. Na ande nkaegwe program ile na the former CEO liko ku Phyllis Wakiaga mwana muswati onero lingo musae mbweta kida mbwete miaka actually but she was a CEO gaba sai mwigwete ngana na basubati agakole bagali yoko oliogora agakole gasi nkija
ekera kogenda for maternity leave agantigera ntenenere mbe spokesperson for 2 months indego moke naro lenga acting lakini jebono ndensa lakini singe jaru chinga muyo na bara sako koraki na nego itaire tene ngobuge ngomwana minto kara ali obisi nabo bintu biko babuye na bakondendera obisi tajiti kutwara boba ngaya yango cyo kuikatulinga tumurusia ororo tumuseri ngatenda for 2 months paka United Nations ikangia award actually wanda United Nations League Samuel Matonda na boko nyole irieta ya ndira sekete kale batu achite gigiri for a function ororo nkaegwe speech ngakona nkabaere sense nkimanga ngakimwa kora Kenya nsenke mwacha kutanganira hapa sungu kuja koleta plastic bags ban ikava na ende ya very successful ngaki private sector yote ndireta ase KM yacha ko kolega na nema yerese serikali na Ministry of Environment mwiwana asinga nabo to wonyi bwa serikali no wonyi bwa private sector ngaleta abamo bali kuligereranya inka make sure aba private sector nandi bachiramo bakorega sene serikali ingachake program yali kuro kwa extended producer responsibility extended producer responsibility bakigaiti go yabere lichi ko bono ngadandi karo obugate chi plastic bags yichi kwa chira osiri kuru Nairobi chiachira iko chibekire elebo nga oye mnabono begete kombe ke DCTV anya moro si plastic bags yiko ku DCTV plastic bags ego chapaka nandi go make sure kwa to range re chikoira na chachi ko recycled kusichira nchiba soko na korra chichire kirasi ikina kigento na initiated ngaewa ngana kandwe ticket ngagenda Dubai murocho ino munyali wali umo gusiyo yo ngabari recognize ngaenda Dubai ngorali hotel ya 7 star ngajikukwa rense nkima all the continents nkike tuwa kolete paka tukameki program yikaba nero no ira semitandao yonse bore ngende koringelinga ase miaka ya nemeke ya miaka 25 30 na 40 ubo sao bu go chinguru eje karo muntu kwati chinguru you get out of your way wakora kiliko nyara gokora kwaika wono asobwenge kale na chiko kora kurwabu ngagenda na inde ngarangiri kupaka wa Export Promotion Council katika be chief manager in charge of trade information marketing ngakororo na haronga mane kurangiri unainde ngagenda gokonya se Micro and Small Enterprise Authority musea na linchite kokonya chi project chiri kusia chinyinge sana ninto echiro nere yagachire suneka nere yagachire kusonga iga nere yagachire omobera omachoge alimorere miesi na tebe vocational training center area ogende kiamo kama echiro nere oro yagachire kiamo kama eliere it's actually a cold storage facility chiagachire kusichi nyinge but there is no other than enkiye bwete yo baka ya very equipped ya kiamo kama chiche chiraria neli entangani ya kiamo kama nere na ne bakale na yerete tebe concept na yerigete kana linge Export Promotion Council to mwako 27 28 29 ikacha kwa gacho tera akora gasi for about 15 years. Unfortunately, asing in bantu banke mbama etinki chiri yari koberali a concept yeri neri iligero for export market development. Ebi meli wende kusimekwa bichali bisibiwe bibe ko packaging bibe ko chipoxime bigende bibe kwegalime bigende baka mache ngumbu bichikoleta $1 kale nakura kuba Export Promotion Council kagenda musea wisina teba ebinte bino igwetire ngango na kuikortanda makindi ko chaka omwali ngagenda ase export ase Chamber of Commerce and Industry ngakole interview ngakanyega ase for 8 months yani ngokole interview nate unayo be olayo kuja be CEO chief executive officer batirenda asengencho torueta alistuate bucha kerete mondo ego no kupata ko no kusukuma ngakanyire metinyi 8 gan training we go very patient abasai babe patient baba balemereria ote tokole gentolero nyore machiu mambia ngakanye metinyi 8 I think ile training nyasa ngete 8 months nganye tinga nguchire ko be CEO nande kana ya nyora tinji to nyakora for 3 years naronga nyakora for 1.5 years dinaya ko mwaka yo nusu bakaikaranse board meeting yali maite mangana ke company ne ya private sector bakateba into kwanti wakore kasi bya mono lakini bono ntoro jiko se ikabiri neche etenenri gasi ikabira ne tenenri gasi ye mono ko gara mangana nara lengo bakata koleta bantu bali benyumpene ne babero lakini nde bakacho mwali kale bacha kundushoro bakabeka bali baro chimata yo baminto bakachikotenera ekiwala gotenga balancing ya chikabira ga ikine kialengo na regional balance lakini nde karo kare ko bayigo manyete ko takire ko muntu bantu bamino batenda batenga yaya onye ga qualified tiko muntu yakole karo neno moke mwali ngakura kurwabu ngaswali nde kalende ntimugete kaiga mna ntimugete iga miaka yane ne mekere bado no robusi bado no bakobogeni no boke tinda aba miaka eri yo kulitaya bimbate miaka 15 yo kulitaya iko bado busai moro ni chinguru nchiro
kagende program gete Kisumu ya lenge ya Lake Region Economic Block chi county 10. Yes. Na bete invited na one of the ambassadors. Nchiko kwanira igoro ya Blue Economy project nere kalina lenge sinale ya about 900 million Kenya shillings. Bata getenga ngiche nkwana na chi county echi onye bagwancha bambike mbere one of the people bakora se Lake Region Economic Block nsugume ngiche mangana yo koros chi bondi ko tuga chinswe ni bito binde. Unfortunately chi county cha seita ngiche tiko ragose ni mbwate that talent mbaji tiko ko nsuguma mbe oyo masi bali bakora Lake Region Economic Block secretariat project yo maite ya chito yagenda cost because bono maite basongo bali bakutaka umuntu gete babitanga niti mutu karara si project gete baro jengana bwate bintu bose bumanyiboria karoro bamenye go channel jibeza kujia so muntu yo bone project yo neje gaigangora ikora kakameka ko ya Rosary Fingerlings ali ko genda chi county Johnston bono lindo rosu mkutano ulia mheshimiwa governor ya Nyamira Amos Nyaribo His Excellency okonyora mu Kisumu okobulinga akiura kamatebya anje bono gote kasirina ale kora chemba teiyo bono nonde nkande ntimugete nkuna kokoro buli mibwane biasara binde akateba ugocha be economic advisor yane sunga genda nkakole ngabe economic advisor inje konye gusukuma engine gusukuma ebongo buno bukonye gusukuma nya sironga ya industrial park na andiri ko je president ya jite kabere ninje na linke mutu asogo kora mangana hiyo lakini kali ko mutinyu nane contract ya lenge matuka make kanyora lende na irende gocha bono nonde usi kirondeka nganyara abantu bamindu bagonte binga bono uraba igimyaka kiremeke uburayi ubuturuchu wakorere gocha ngakia nyare kana koi karanza siko ne serikali yekugamba niko ganiti kabadirinde position teyo nanyorire bakateba ya kendo umunyakire goito nali uratokonye no ko revive ibinte biga una kiamo kama ibo ke kolegasi itulikira bana nomba bana 100 na zaidi moreremia bororo asinyali balirinde bono ko kwandra masimbe binto mbiri biko botware no bwato bumanyi bubulemi otokonye chi avocado chiga chi ko bucha for export na bimeli bine macadamia nero so bono na onde asike nyanganyire kyo kya UDA chairmanship patie karongoligeria Gesu ward asing kurbono we kanchor we delegate kur Gesu ward ninche bwe kande ne ande nkotebyo mheshimiwa Kiragembe yamono Anthony esengencho konyuta kire koboria kiranyo orete ngana achira abantu bakamukwanira bakamutebya aya ino chorire endra ko legasi agacha gantebya aya ego no kur Gesu ward nje bono tigange endra ko rabante gasi no MCA ayegende busi no une chairman bono ninche nde kur Gesu ward well no post no nyalinde on the terrace of course pakabona nda bantu no chimbaita betenga ninche nguchiko batenda ku Gesu ward chikuli chikali chirabo mutinyu okane lakini naende kuri nyali bali enkima ndoche na atari chi ward chonsi sano na kwanira abantu na ndimba manyite ko gara na arakora ko ribinte byo na basaye kana lenge Kenya Youth Employment Project buna coordinator na konyeta basaya bange sana gusi actually gusi yalenge si county jiri chabekire obaba chi county 13 lakini kisi ya korre pilot bono Nairobi ali kalibo jo kore project bakanyora kisi teyo na gusite yo lakini nyige toy ngete na boltinga na rore pilot ya bete ya korre kisi county ngakiyo ko kisi county pilot mukaranga ma ini project ne kole then bono to go jicha okora implementation chibes ya sokre 2.5 billion shillings chi billion boli chiko wa basai na ya ko na nubusa chibakore biasara ngakisi teyo ngaga bagante biga kitama to komake after 1 week ngagar ku World Bank katenga no ituko sana era ina mama chabete kisi nero no ira kimo to ko kisi na Nyamira chibe yemo tunyo kigusi kabate well done ono de baba abasai mba no yachite ku chaga ku chama gake abasai ange chiribu komina isano ange 20,000 garamba maintain number ba benefited from that program ba ko 20,000 po jagri biasara ba trainingwa and ba 20,000 chindi ba 40,000 grant na indinde program ne ali kurumbele na biz njina tenerte na abantu mbabuye bakaba kusiba itomba nyorete up to mbali bale konyora 2.5 million and bale konyora 900,000 bachikwa kore biasara bona basaba igomna baruche nkuna okole bintebi na babugati tibakate banga musawolia is a role model to mubugati bona dentro je usayengo na kusira bole all right so definition yogo sai United Nations yebwate definition yae India yebwate definition
Europe ibwate division kire nse ibwate division ya Kenya gya koteba ngo musae igari miaka 15 mpaka 35 years less than 35 years. Yes. Only to get more less ikomana ino musae ase constitution ya Kenya. But chinse chinde jibwate baka miaka 40 miaka 50 ikora bakome abantu komenya bari oke miaka 100 na zaidi. Bono ubusae leadership y'ubusae ni ibone ko range bona ko guri global ke ko range kuri miaka 15 nomo ya range baka miaka sometimes iwe kabaka miaka 55 to in other countries. Obuno busae. Na ndoko rainda banta banki bali Kenya bari burai mbali unabona ni president na bakuru kuno assist presidency andi kwata nangiro ko ki assist presidency bakuru kuno is a youthful leader. Bono musaunduro na andi chinse kya ngumbu chiko kali abantu chikutumia abantu no bali bali tayira at 60 or 70 pade bako baleta because bakwati chinguru baba advisors lakini bona obo saubu ko mnyoko kora chigasi chinyingi imyaka itu ata bakuru 16 years na Israel bagenda baki miaka 55 asichinse chinyingi cha Europe bona buno bubo sai buchakirita bubo raino bravo. All right biemano sana na koire chinga kichebene Samuel elindo nyara koba gokoerera umwanchu murigira kero kende omosae oyure garinga na ero kunya koitio kunya kuburinga ine ntubona kitonyara ko batogosiekeruga emero berine menke kwanyare ko gokora kwerekia buna orogongo rwagusi nabo igoe keto goteba orogongo twateba Kisinyamira county elinde tonyara ko ba tokorana ki emero biri kunyara kurinde nducho mochando nororo as much as a devolution ya chete kwerekia buna amange katieti chi department chi abeta ko kora devolution na agriculture iyo abasa bange asendo yo mobo tutari ko yeiranga kero kinene bwata advantage go cha story kwaligira tigete nsome nyore white collar job ngisaransali obisina gukora bintu binde ine chances nchiroro se opportunity nchiroro ase wizara ya agriculture ase department iyo urochenga ama NP umosaize ko grab opportunity na baranyara ko bakwegendere mbiya mono habisi yes oburemi nona baraibalia banene tubugate obulimi nabwo bwetu butenengo naga kwandiriri kwa boligo yembura nabone pattern yakire embure gendere gotwa likundesirire yes ndagire teri kuoma bantu barasikura aranja lakini abatoko bituma biri baji lakini twajite ko migobo kuma bono unga bituma biroma yes obulimi obo abasae roli tutubwate nene asobulimi abasae mama yedenge ndogoro smart agriculture smart agriculture ino kuba naboko play a role as a value chain ya yobulemi abwa saba sai balimi information ye kwanda kunyutuka kurujisimi konjereta na kujianikira na cross chigaje jikutuma chi message uje saba liminga bono imborene jitu tukogete simeka prepare mogondo simeka kemelikia onga kigete ma okuru kuchakole bintebi tamanyeti technology ya lengo kale ma okuru agukina abuna abasai to play a role example imanye kunyaleka na bono nga embolea nero riko ko applied asibi melie bya wao iko yamini ko tayanga bigazi nero asumusara play role as consultants na sibiasara akoro sibiasara kwitra sobulemi imanye kanenga toke kanenga ndagire bono ya miri buja tokonya bali mbaito because baramanya toko ndurute tu obuyo kurutatu abasa imbwenda ko legasi iyo lakini chora na kone gro ya Jared oyo kora Kisi county ngalinge bo basinga kete pado no ale enjira bagwita bakora extension services bakwana n'abalimi bono musaoyo etunga bono kwa manyirenga obiboli bindagire yale miru kusina matoke ale miru aikire saikire na kwana ngoro yechire ya kiama kama for example umusaoyo ma okoro useta togoja komanyanga litoke nditakire Vietnam nditakire Netherlands nditakire Europe nditakire America ta kunyara komanya ekogera ayebono buno musai wakorere gusine business studies wakorere gusine ICT wasomire no kindi gyonse wakorere kusinde yonse gusu kuigete form 4 ukakora no buli miasi nini numa etenga na bokunyara ko play a role ya marketing chain umanyenge kemelika likia rumogondo wakeretire kwajire wakegorire kwagesibire buya kwake package kwakibeke box ime kilikire buya branded buya litali kiringa kemelie gini kyanyarebe usikia mugondo gete karaba songo mbata kidi ndogoro traceability sorry ngo tumia malita ya sigi songo kara sigi gusi na baraba ma tayo mono traceability ne karo akemelikia rumugondo kemenye kulikire go sikia simegetu kegende paka kijigo enda se sani ali America bono baka ndo bataka bakora mangana ya traceability ba manyandi oke watumiete
ndio kiwasi arete chinyeniye ne liko cause cancer usiniliyo litali tabwati bo basumubire bali liko genda abantu barakore gasiye nabasaye bamanya kugenda ba connect bono umuremi oyo ne chireria eko garango kora bara mangana ya unajumia mangana online marketing. Yes. Online marketing nabasaye bagenda kora mangana yo iyinde is part of agriculture uburemi because endagire yesime kuteike chiro tiri kuja kusime kumono eko gara bono uyu taranyora chibesa arere nande mugondo utaranyora chibe tarara faida bono erol ni nyingi ogosimeka kosoa mugondo gogolinda ogosimeka ndagireria is one direct one na ndira kino ende ibintu bine mbiro paka packaging paka okoni paka ngumbu na ko make sure chibesa chirane nando mulimi wakaniru that value chain yo bulimi bondo bwense kemerikende yonse abasaimba bwa tera basaimba bwa teri bagakegima Daniel Bosire kurwa mashpaki abatabambia mona sincho omugani wika ime studio abasae as county ya Kisii ntubwate ideas lakini turanyora platform elia egotoa level ground toka borit biamono chi platform echi unabona ile platform by the way na ndingo teba biamono ntu abwate ebyombi bune bya bulimi for example funa 4K clubs basaiba gachiramo paka ba organic technology yabo ntu abwate show ne ya Kisii show asokonyora abantu bagocha baorokia technology bile roro usi baoro kinoni biasara bya bakora abantu bagutararia bacha barora nandi ba create contacts ntubuate chi workshop chibanga chikorosiwa abasaba chicha ba kwana in fact twari ko tanga bono turigireria agriculture example gusika na twari kukwanira antu ka agriculture teko kora yoka tutaragenda sa manufacturing ekore empolea goikeche mbegu echi ne bintu binde teko kora without ICT ekora ICT ne twako ni online marketing teko kora guitania tutarabweti abantu ba marketing gaba marketing mbaro agriculture teko kora without finance ekora financing kuruira chibengi ngoja chire nande okora without communication nimuna ino bono mokora mangana guikamute moerera mangana aya mosesta isi abantu bono karo kuona ngakwarigereri section ya mugusina bulimi go kurigereri department chon speak we kachi feed into bulimi obo bono chi platform echi na chinka kireto bwenda kurigereri ngakitokora tuikira basaba banyora mangana aya na endi eko garanto bwate public participation yira se county nere developed na gieko nyalika na basaba bato kachi forum chiaba chinyingi into bwate minister of youth la youth nero no irin saiga e kora bantaba na banki bare forum ni chirichi bakonda bakwanerwa mangana rusugo na ende basaye bale twate banga bwate okanya kwa bono goke because ibinde bingi bikonda bya kwanwa bigo korekana bono kale go kwana na barabe mbacha kusaba kule maswali bono beta kiriga ba kwanerwa ibintu barwa maoni abategererwa and some of those things na bitaba beyonce bya korekana baranga impact ya rokanire bono bagoja next time okonyora ibintu bya koreki bya chiro chibusyo so biamono sana Paul Moragwa kurwa masimba goteva asante sana samogani abange baito amauga naro anyarete kobaga gotosomia ine ningige kogera taranyara kobaga kwira na ase orogongura gusi toka body twa koremeremo a separate and board Paul Maragwa kurwa masimba na tebanga na beta involved ase okorosi strategy yo ku revive gusokurenia maoga Kenya ngima chi county 18 out of those counties I think chi county yangi komi chia koribya sana lakini chiri komi njiri tora tebe apart from Nakuru Nyandarua njiri chitalinge traditional ya gusumika maoga eyibone strategy ebwende kurigeli gumono na county governments because yo bulimi ule developed county government unaona mheshimiwa His Excellency Simbarati through his ministry ya agriculture na wende kurigeli buno uri akorete na Nakuru akaleta abamanyi ba kemerieke kaleki abamune priority why priority okialinge priority nyali bali masaba a priority nyali bali chache a priority bobasi a priority machoge and the parts of Bonchari why asa imugite iguru eko garabono guchibo gitutu igere lowland moga tare ko borobia moga ko base echibitunwa asa imugite iguru bono ndote banga megondo teyo because rio gabono likali kilo 300 shillings 400 shillings a kilo ingakia to yosimeka kale to ale kona ku 30 shillings a maximum of 70 shillings bona bukusimeka ke lakini chiko chibesa and after every 2 weeks kwa gesire bona ni project strategy ya nda taski kwanza CMCS bali bakurwa chingonge cha moga kusimekwa unabo basi to ba CMCA 8 nyali bali chache to ba CMCA 6 nyali bali masaba CMCA 5 so those are 11 that's 19 in fact yaba antaba abarayaba obarwete separate from growing areas
baikaransire ba roster strategy ng'omulimi natagete maoga airane naende ba present regenteke ase assembly naende babwatiri gochi with executive embegu yatokire kora narora nagenda masaba union yali keroka last week ninganjita maoga bono ngoita tu ngaikonga na kuligirira nganyara babigete nasari lakini nasari asasi nini ntubwate chi company chi ajiri cha parethra mbono chikugura maoga baka na cash when within 24 hours chibesa isimi aseki nyo parethra mbono ya sirite na asenge nyo chibesa bali batali gwakanwa ikaira 1 year batali gwakana chibesa toko ni maoga chibesa jaswa chiagende miradi mengao bali mbali gwakana bono parethra mo ikaba liberalized chikambani chindi chiachire chiralia Nairobi Athi River chikogora maoga chikoge na chiagerere West Pokot yanyora maoga mangi kabisa Nyandarua ni chinde bono we need to open up tumanyanga tigaba bande players bande basoimi no parethra board kero players bande basoimi no ngusi ba make sure ngantu bwate competition y'abaguri n'abanki amoga yasimikwa so bunge kora chinjira gusimikwa na I really want to by the way my masters thesis is on parethra marketing. Alright. Bono yana wana ajiri yoga iko paka ningo chokora masters yana ya bohonia ngakora on marketing. Bono nindo chukuru kemeli paka bohoni challenges chiroro na andi nga propose ama chibwarabe ase kemeli yake. Bono gontu kwa the skill nera I can volunteer necessary kwa kanwa which is a county to make sure that crop ya very revived. Because it's nero ya to something on into. I have a passion because enso mete na parethra money. Pimano kegima mai to se kolira se amaoga re go pimwa chiso ya tichiti nyinge chinde chiagure by the way chi project chinde chingao koranga chabe erected in those areas emanating a labda ekemerikia amaoa se anene tikangu boli Samuel kali ekemerikia maogyoka usikolire nonyoro ngorwa gusi ninkige kogera okonyora abange tubwato muchando nukulire to nonye bonus ye gosoka kurwa se chai kwanyora chinsemo chinde barabo bari igoro kwanyora chinsemo chinde chirense ine izitinga neli litabwato obomanyi bokolema ekemeri kigekogera abange ngonya kolera baratanga ngotogora tore nonye chai imeri mukonya gutaitunyara kwa batusimbe kubwate besenkia ikira to kwereza kuruga igana bo monta gutwara kabisa matomene nganga ndasi mekekemeri kia maua lakini kiragi ikire giakwende chiro kia mo discourage kubatekana nabesiria konyora kuroro yo minta mi simbia mono aba baligereria usomurigereria usiye itoto gwate migonde meke bono there is no way njira teyo ndasimeke ekemerikia na ase plot kusomura boyo mo ande kemerike make sure nga omundu uru Nairobi jire kugura aire ngumbu achikonya wika tokore gasita se biombe as a cooperatives because ekemerike keke bichamo tokore ngitokere kwa consolidation bimanya ko genda bichiko quantity saine bichiko genda ase chiro bono there is no way njira teyo tura kolenga twakoro buli miobo totali asobwamo ikini gente getangani cooperatives the cooperative movement une commission ya cooperatives Pamela Kurubusonga na amanyete even call her last week kana jidi kiombegete nganyora ke gukwa na igoro ya ugochamo na gukore sako kukacha chibesa na gobe konyora bitoki lakini cooperatives yichi a challenge uchi yaba management abarai bachorwa iriye kiombege guchaka buya bari kerekeke pesa chitaiyo baba bantabaya ke chibesi uja gosoa bono ngwere gosoa ime bono nande omuntu cha utori birengera biringa kankana na rusi chibesi jingi ta komanya chibesi ni chabaremi chibesi ni chabantoria bamweto buteneneri igaru muteneneri wichibesi chiria na ende mbariko ba innovative koteba ngonyo tubwata maoga na anda batodia abantu basimike chingende na basimike makadamia ni chi avocado ni chi ome ngombe gusemburi so tichibese sources chibesi nyingake ekoro muri mitago jokotamia kintu kili akali munagake bono mogo katago jokogera aikira ni mahitaji ya andons bono kero koteba nga ebimeri binde tiante example gichana kikwaburi echae na kale koniwa gekoni kuchimumbu lakini kale chae koniwa director singo jorobale lakini timanyiti ngaki bagoso ime mono komanya pakeja yekali ko Mombasa ekokoliwe auction osingo ikabaro barigereria abantu baba ikoba manyanga kichauction chigokoro echae gego cha yatoru kale yatoriru tata nasimigete chae chieka ngisa toigenya na jeji tu somerete apart from amoga echae yekali yatoriru matabire ne nkoro chae ngia sana very good quality ebekiro boyo ebwate kiro koro bitu boye ko bekire ngia usiyabe tipping yabe chiro chingi ya chire ase ko chikopimwa etundubali
yaruhusiwa se tundubali yairwe factory for example sitali gwirukia mukama nyango banero ne chinde kali yairwe tundubali ye factory yaumigwa kwanza eko blown ne mbeo actually na akorete ga Steel Research Foundation se mangana ye chai ko rubutuki na kumanyunga chai ki irenkija ko Kenya nkima chai ki bwate quality nki egija ne riye kwanza mono bono nje nimbwato manyu bwe kana akorete kana akorete chemistry ninjete Steel Research Foundation kiricho kakole ga ye chai ororo nkakora rubutuki kabisa paka nkaranga ki chai koba ono bwansu buli bwe chai je ko bwate kana ngakijare ndetu nakiyaburugire tu nakijabe kirtu boyo nandi nakiyatole tu nakiyome tibu nakiyegetiwe bono kumi ko kali agende kumi kubuya asubwenge yachi yaba yagenda bono kuchiaria me gutora chi grades nere oro ekoba yasirwe nere ekobe nuke nere gochikoba ekoba ya grade 2 bwate fiber nyinge se mirande menge igochikoba grade 2 grade 3 nere tocho tonyuga iga elia igoleta bwate mirande nere kwenda ngumbu yachikolete dola isaine but bona kali kuchikoni gutiri koni wa une chaitu igekonda ya package kuyabe kuchibox chichigunia onke to manyumbu ya directors bali bakochorwa ngakitemba bwende kutwara umasimba babu bwate yakenda paka Mombasa yabe kwegari yaenda straight paka Mombasa liya ikiuma Mombasa ne chigunia chiri kirenga eye mpachi na mpekete eruete chi ibone kintu kitwa kwa ni traceability wikemba nyunga factory kiyarwa megonde akikorokana lira banga kirire musongo na bata kitego liya ikire Mombasa yamanya kuroro bono yarusi kuchisambo nandi ya testi wo yamanya ngeye egwansa gerega yabikwalia liyabe kirugalia bono yo gocha kugura ko tebanta kete eyakorokana kali yabikiruye machime eyakorokana embalidi kusekorokana emwamu eyakorokana yelo ekorokana chairi jiri tofauti kubata na kiyabe kutubu na nini ke kubekwe kala ya kobe tofauti nere ekor mbali bata itere dark mwamu bono chairi tilinge ko ndare taligo libosa etara ibintu mbiri bikando byaligererikwa bona ali mate no bokora bujibwabera. I'm sorry to say that abantu baminto chibesa ba koye guchie chae ande yake most times tali chirichi bagwanda koye. All right. Because yali mate bono onye bantu baitombali kuikange batuaro manyi ingote nendre tali se bakonya anta bange guru getunukilie kana bono ngoikulinge chae ngiye ko genda yakoro blending yachi korosi chae chindi chianza chae yakusiningia sana gende ke koro gusi is the best quality ege to genda atebekera agere chibes chake yake kuturare na Mombasa bono i transport na bira beigura yake abugaro no bumaene ingo muntu liko konyora mogari mete molo agenda na kuru kosegwa no ndoru gusi i transport ili maite kuika chino chikura chiba chiri chumo abugaro na boto kuitaba lakini tebwende ko benene mono because gusi nyamira bwata ine na kilicho na gusi bwata ine na kilicho na Bomet talibo bono nga kiego cha kunyarekana kiego cha kunyarekana fa yebe nene bono equality na nere ina ndi tokotora na mboko ndi tora ni machine twamye ko twate banga bona kali kochuki ali mata si chiro no itakeire na anda ubono no because agriculture is devolved nonya chai ke bwati structure ya marketing yoko tora baka marketing na ndi still county government comes in ana abantu basoime oburai na bubuto kokwanira ubumanyi buburai muntu bwati pakuikase omwali omanyanga achibe chirende asumulemi iko tikandigira wekora siasa na bire iko ko manyimboro nengana to kwanira gaiga we are all round omwanchu muligire wetaseni Kiandizi TV sange karengeri kiago amona intwe mambie ya bono cha maboli na gaiga ne birengari ntegete tutaragenda somo timoko kigima ntoroche chi county wetera se wizara ya trade ngagete aggregation center bale kubeka imeye county ya Kisii ntwarage korekana ali bo machoge bo rabu se sente yenera kubekwa ubwagachi bunyara ko buguchaka bwa bene nabira nyarekana nga mugusi tali informed igore structure no buya bwaye burachiko bokoleta wakwanere igore chichire cyanyata ko bakikobeka chi expo chire kyamo kamalia. To be very honest, chile terabe exploited via enyara kobe gutumeka asemero biliana takobe. Is it possible nga nchi aggregation center chikigenda takoba chikwa gacho. As chi county usitu anyale ko batoko patika twanyorira yemo. Ine nuro chenga ne chikoba gego kuikirania amaganyo aliye serikali yebwatenga anyala ko bawikira abalemi asinjokonia ebimeri byabo. Byamona misi series waliali. Nande nkoboli abali baminto bakyamo kama obasi yali bali chache na yali wali masaba mpamanyite nga ichiri yakia mukama nero in the first place anene number 2
mbama ite chiri liga ya rosa tiku for export markets yani ere ti dollar kurume buku ere kurumumbu chisome buku jaito. Number 3 mbama nyetenga iko ya locha go serve the larger 3 constituencies kusiba roji ngiri kesusu na kiamo kama kuna na raba cha kiri watenga bone yekwenda kubera kiamo kama kusebera kesusu teri ya kesusu usikiamo kama ward elini ge go serve chi constituencies atu lakini omumanyi bombororo gusino kwagacha litoboli ase linde twagacha tukuri tutigari egente kiororo kiogokora asichi aggregation centers egente kiororo kapisa no konyoro mugundo korete simiti na matoboli na kwagacha structure na gutiga na kogenda ikine egente kiororo lakini kitari kire kirenka ki aggregation centers tari kire kirenka ekora na beire ekaje binde bia chagitu na United Nations United Nations Industrial Development Organization na buba ngakanire ticket mutinyo kabere last year ngagenda Ethiopia kuna one of the experts kuligereria chi industrial park chi industrial aggregation centers chiroro tukagenda no waziri oyomo busonga iga lakini na raka tengora chirenga kurukundemo timesomo ngao bekiroro no alingi na represent county lakini nyamire gavana no yalingi na bantu bae bake gavana ya Kisumu no alingi senator ya Wasinigishu Mandago no alingi ni gavana yae abantu balingi na Wasinigishu budget delegation ya bantu ange 20 na kiki karaba rueto immediately bakagenda baka launch industrial park ya on 1000 acres 1000 acres into bono ichinichi aggregation center ntubwate industrial park na aggregation center no korete ibintu inate banga guika tobe so bwamo ibi akagundo kaligaita kaga ke tuarete ibintu byamo byamanya kubucha byamanya go attract umuguli bono ibi chi aggregation center ine kasi yabo and we don't have enough turakora aggregation gantorete ibintu byamo nande tubisie torosia mafuta storosi bintu biko chikoba byo mo byo kana ngumbu ekora quantities ni chinke yamba example na nyole chiro ya Dubai yichi avocado chiro ya Dubai yichi avocado bakamanya goteba batakete 40 foot container oseisano nemo kire wiki message na bunda akora gino chira ono yachi takandikira katanga karati kake kara establish echire yo muranyara twanyoro muntu mungawo chu supply koru South America chao Mexico asiki amatoke atakita matoke ni avocado asiki apart from okosimeka kemelike liitekeke wikatuancha ne aba kusina ntomanya ntuwa dimigondo menene lakini migondo yitemeke nkwamira na beko tokonya kemelieke kichibes chinyinge bono aggregation ye nebe lakini bono we have to look beyond okwagacha na kubeka litoboli aselinde igoro na gwaga chingo binga twakorire to launch togende tutimoke inyombeli eberalia yesi mekire ndagera yeretere yoneri kiamo kama cannot take off ekore ne established take off ni chichiro chirichinde chiagachire nyamache nero rira alie kona yankare ilie chinyeni nero na china chiororonka nyora nero na bire igotu ni chinde nchiro chinyinge tego kora gasi ngonyo mulimi taraba informed ate bigo igente kinanda be involved egente kitoko koraga niko kiribwate gasi yaye ni ebi merito ligerete bigo chagochaga macadamia na avocado na matoke ni chinsaga ni linogu na ndito linogu li nyinge bona karitu atebire igo bakaba ba informed bamanya ko kwa support ya agriculture sabantu ba ministry ya agriculture bana ko kali gasi tuira ne magega ba simeke binte bia so bonke na ndi bimanyire karamo bagenda to kusimeka ichiro ya tokire bigo chabiko be kwase nyombe yeime tibi simekwa ose nyomba tera bamote bya kusimeka ose bisimekwe bichi chega gase chiro nyomba tera tuma kando kuri umugambi nyomba ya ire maybe lakini bono byachire gase nyombe ye akachire tuma ngobe teto ntuchuri umuguri ebindi biko ko rulimo that is a lot of planning and it's called integrated na kiko kiri nyamire kiko kwa it is actually an integrated agro industrial park integrated iko kenda kurwari so mulimi paka se chiro ejine chi aggregation center chiko beke binte byamo byakobwa
na andi ntoko cha kubeka kire ya industrial park kekora kali bya baria ubo manyibwa Nyamira tali bwense boja bakore gasiri ikirike Nyamira iko cover 10 counties chikondi chindi chonspi by the way buna homa be yachira sana Migori yachira sana on the aggregation centers bono na bita kirenga tomanye ubo semi bobe na abanda babe involved na skills chirichiro. And I want to challenge His Excellency the Governor eko ara binte bitaje dikisi county tindi jukwanda mangana na roche eko karatali arnalo kwanda lero instead of doing what we are doing kominyokania and I want to take that challenge sabara ibaito Mheshimiwa Soro nkwanjete Mheshimiwa Arati Your Excellency ni budget and both of you go na tole but what is disheartening ngindo yako gechingelinga ebinte bitoko kwanda lerebi na byabara ibaito bwende kuligereria batebenga kiko kuna umulimi so that kanga tuwaligere structure from farm to the plate kuru alimo gondo pakesani America nchi gako koleka na gatima eko ile value chini na bili bwende kuliro kabisa then kali ndebya available dalibo no bindi bikuru aggregation centers chichi kolegas otherwise iko biko chakwagachwa chitigwe right tutakete Samuel turakira omusumariga gwake atugende asomotemo omwinge kigima chinga kitokwira no mwancho muri ntanyara ko batukurira maguri yago na bwigo ebirengere byago kwanyara ko bogosanga muna intwe sebe ko turanyara ko batu kwanera bono ekemina no ekegia ekibunya kirogo bwa ekiama kia UDA niko bwarenge obachoro banyara ko bokolekana sumwe kwanyara ko bogweta chitariki kianda omutinyi o December lakini bokanyara ko babogo sukiwa moto bono burachi ko bokolekana ase omutinyi okane omwako yo ntonyara ko batu kwanera nga mero beri kirende libageri abantu bakurunga ba chairman bebyama sechi constituency mere mukibago kora zina barayibande bonse kero kindo ratware engana erengete ekiama unyara ko bwikirana service yae ntonyara ko bato kwana mange chika kitwachira sombo timoko nto kwera ntonyara ko bato gusanga amonere TV Obwansu Bwomogusi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesimiao enoti sano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Eskuru ya St. Anne's College nigo togo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chindebu na CCTV technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisi asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na Juakali asepare kogenda Yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba Entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba Entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma asechiro ya Rigoma ange na Vision Point Sako Voigo e branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri
Erio kwerikia nigoganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport nabo igo chilingi 500 chyo kwerikia. St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa ase chinse cheisko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringoriwa nech machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange. Ande karabu akine ntogwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe. Chigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi machine yengo murekera yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwense akara bwachire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. To oiranire nainde kurase omotimoko omwenge kegema sogena tukoba tugusanga amona Samuel Matonda igoro ya oburai onyale koba kwerera esabari yaye buna omosai nasanyale koba gakora emiremo ekirenga ekerene taringa no gwatogia sakorire kuri no kwenekeria buna omwanchu murigeria nene omosai nga nabo konyara koba konyero maete Samuel amatemu na sogete ande mparoro bakonya kuribiera parabasa bagotanga ibono ngochikoba ingosonga ingo chakera ontinda ngiri uchia osinyorete grade kiriye kwenda university asina kagerete ko babono kwa ngobugima bwane bwanyale ko babo koereraga gosemeria ngororo ko bwatekana na obosemia obuya to kunyara ko bato kwaga iga chinga to kwaligania abagani baito babwate obumanyi ase chinsemo ma Samuel Ochori bwa ekiama KUDA mbwarenge bakorekana sumaka onyaratuko bogweta kurende asincho yebitango bibokanyara ko bogusukiwa kwikira ase omwakoyo chipost ne chinyinge ntinara ko boli gurero iga amisi kware ko bolia uburai bw'ikiama KUDA ase mashinani nkirekira ari ko bolia tinara ko tebo botresha naga charende ni bonye karororo nanyara ko bingo yebeka muhuko tintege tinja mangana bonya kero bono bachema na gendo kende ningige kogera obochema nige karanto ba chipost nyinge dia bono amisi kontare ndingana kwa comment iro yabasai yes bali bakora matembo bajiri chikuru bose bakogenda university college igente kamonde goteba nana tebete gora sange kanisa ona dia basai bati ndigusa biroiga yes tariras monyore umekuru kunga bona waitire naboko nyore a D a C na a B still nando obebiya muno kubwana no lyonyore igotinda techi ni chimbe kana tuzo chinyorete jiro but igendo ko tabangelinga unabona vocational training courses yes nabona busi National Polytechnic gaiga ogende chiri chao sinali ntebe ya tirimba na tebe igoro ya morera mimi chinde chiri chinke chirina chiko na train courses chiko artisan courses chiko chira sia maboko abantu bono bakoligikwa mona bange babugati chibesa lyuke mebuko n'umuntu cyo kufix yetaye witali graduate most likely tali graduate omuntu goja yogere ya kere anakolisukiga most likely the graduate
Umuntu gocha korosie kobeke gente kwende roje insaiga babeke te carpeting wiring kabisa kire gento nemera nde carpeting bune rosiri buyaiga muntu yo mwandu babeke tiles nyumba babeke designing ya but no most likely they are not graduates bone ko debanga kende nkeli mono bonus Kenya ikeire abantu abange baganeri mbali bakuru AdSense abantu with certificate and a diploma most of them because iba bakoligwe gasi 60% ya masomo abo gali okorokereria practicals 40% ya theory ki degree jitoko kora 60 is the reverse 60 to 70% theory yes ako yunga egali nere aho ni ku imagine yo bongo bwa yebi ekokora iga but ya band na ICT technical guys bali bintu bya maboko all the time so take advantage of that ekora no genda sigazi chikambani chinene nayo uraye nyori gasi bwango kwa bali biji degree ko onye kubote degree naye re mamenta kuchigoro gose chaka bono what you have learned chago kole biashara na degree area abasan who is doing his business era gold degree oni bato mura school he did a degree in ICT akayengo matenga ya utagoli gasi and dadi you know sabali wa etire yo kulikwa anyarorire tiringi ya mono yangu ndatemeye ni yokwirika anjenga mothe he has done it for about 2 years is tindate bangu osokire kurwalia but he's doing well nere no musai ona pasai kale tukwa ni grupo sai waito asinale tuwaro denga ngaitu wali twakora buye stu akora buye gose ngaitu waje improve all right going back to you dear utakonera ukina nari gari gotanga Cornelia Sabari kurukio goro nonde imeanza kia asante sana somogeni I completed my studies 2020 bado niko nje na sijapata kazi nifanyaje anyway gagete gwanyale kwa gukonera basabana kwalira nere all right yes toske motoban UDA igoro ko United Democratic Alliance ni chama tawala na ndio maana tunaona misi wanapokuwa na chama tawala kuna vyama vingi na ndi vyama hivi igobeko baro because of evidently bya babwa tuchimutumbiri bi na ndi ngiba uchokora na boko nyor naye you align yourself where you can fit na gokonya gokorera abantu baita bananji baito egasi asemia kile serikali irasobogambi na kuana igoro chiro na nanyirana na tebana akortinga Micro and Small Enterprise Authority. Actually Micro and Small Enterprise Authority yapate kintu kya group kwa MSC Fund, Micro and Small Enterprise Fund. Ine robono ngeti ya unchiru igoro kwa Hustler Fund. Iko onye kiroro muntu na ruma etenga this Hustler movement ngiko kwanira the Micro and Small Enterprises ninje kwa na akortinga sio for more than 10 years. Na kioro ja sopo chori biru kwate ne binge kirongero kyo chairman of vice chair secretary vice secretary treasurer organizing secretary vice yawe umanye gocha professionals umanye gocha umuteneni bwa baremi umanye gocha umuteneni religion iki kanisa kidini umanye gocha PWD ebire bali wali bametese bameteno balema yes umanye gocha mbaroro bakuru kwa MSME Micro and Small Enterprise representatives ibona abuna abo hasle go chirabo nebinte ko ebiroge byons pin very important but ekerona ligiria aranga inkia banta batakiruchi ko kora barayaba na singenchu ekia mangire mashinani ali grassroots polling center abara batuka se polling center and chama kikiwa chama tawala ndiro to denga bintu kete ntura serikali ntura nyi feel ntura nyi igwa is because onye representation tije si ground na oni bintu bate bakuru arbitri mboke apart from madinto bwate executive ndo bwate legislature ndo bwate judiciary asi bintu bitatu yani obugambi bolia wa mahakama ndo bwate abajumbe bali bachorire ndobwate abachumba bali banda abantu bali banda bachode executive president usigabana yes kiro yo muna gwate roli yakora agokora atategemetio yonde lakini bone kiama na kiringa bate structure ya kore kiama kibiri byame bingi ndobwate biribinde neke UDA ngero ekero kiri kurugura ria kutoka uyo tendete kiama kiria atiri mbaka baka mashinani asa bakori abantu ababaito ebintu mbire kiama giatebete kigikora abantu nandi wekenya ole feedback kuri ground kuchigoro gose bintu biringo pigendete ko konya bantaba gose ngo ikabiro sembiri goika lakini kiameka kalikire ne kiama na bakabwa structure yaye lakini abantu bakora implementation y'ibintu binde na barabe either judiciary gose executive
legislature correct bono ikiama ngibwate structure yaye nande ngoika kekendre kusukuma ibintu bigia tebete kijokorra abantu ikero mukutano uri wekiama kuri Nairobi ngoja bali kusi ikiama ngoja bali ikiama ngoja kire bara ibiki ikiama ngoja bali unaone president gali na kiongozi UDA yes CS Machogu na Osoro na Rumuchumbe kurwaiga na bande mbaro Chabet munali treasurer na bara ibandi mbaro lakini bono umheshimiwa Machogu for example unali CS kororo rwa gusi ngoji chale on matters education noka goja on matters education asoro rwa gusi abanyachama bali abanachama mbatake bamuikere bamutebi 1 2 3 4 as party members ekogara mbali balenge passionate yesikiama keria serikali yakolete binta sa abantu bonse bali bamwa babagire chikura na batabakirete ikitu kitobe very clear kiro yo maimbuli gutura abantu bonse lakini bona so muongozo bwikiama ngocha bali banyorobo semia taliyo ndi kwezo chikubuligwa ngakiro cha abantu babere inside ground ngira ndo gwete batakete ngakiro chibange chitu abeka ngachiko ba affect mono nonya abantu bagokwanalia inu n'abana chama insa ngakimuruje bono advisory ye kurukuru nsa gotira ase line ye chama abu no budeniriyo buchigokira kugiro chama kebeke nene abugine gintu kindi kororanga ebintu mbirororo ekiama asa party kegokora asa party kugiro na abu na aronkero une kiama namanya gocha bona se polling station tubati biroge 20 bikochorwa polling station leaders create polling station bamanya kugenda a ward leaders bachorwa kurworo kiri ward yes tumanya kugenda constituency na tumanya kugenda county na bona aleko kugenda county nchore kero kugenda yosi yorongiche na amenya kai kusiengima but kaligere lingateba ya tiganda achagire nyali bali masaba esingi njolende nebe nkake kona ende karonda alia timine tinga toko gamba ni chairman Jones Kianda cha gusi cha kisi na chirinya cha Nyamira sama nitaka ngobori kigima influence na ki ekiameke yani gose ekirogo ekeke bwatari bagali na lyo kwene kebuna nga amagendro kwa kona lyo amagendro na merobiri ende yonsi chama gati yabo kwene kebuna bia trickle down to the ground geko gerabono na benga ikero bero ororo representative kero kende mabonsi aranyara ko bakorekana mata bantu mbara bagodifa batanga serikali ya Kenya Kwanza UDA yatoimukiri amaguri y'amabuta na bintu binde inuna abanyene gali ground are you the shock absorbers na ibaka kimuranyara ko mokwira asinge njo kwereke buna imero billion ya serikali nyara ko bayigukira na senchire ko inkabisa ndo chidaka cyaskira nyekwanire no munyakiroko mbenga na choro ko nyakiroko we chama sali wal masaba ibindi binago kwanire maite bona kugutwara voice y'umunyasiasa gusumunya wechi kiama ukwane bintebi na binde nagatebire i priorities inchiroro kiri executive gokora legislature gokora na mahakama gokora lakini bona se kiama go grow wikaiga ebintu bigokorekana na ababonspi bibe bya kwanira ubujya nande bya bikira ubujya ase i ground bibe nga maene bintu bigokorekana bire bya for example onye kiringa amaene echiro nirasigete usenya chaki nakwana nyachikire ndengende bobasya ndiba echiro njire mahalime na inde abantu mbaroro banya biesara mbararia na inde gorogoli kiama gitakiri gwikira abantu abons na gotebunga yaya tago na gotenga singe njuru mwagete kiama gete bono kintu gete gijugocha kusiri project go improve na sayaro siku bijake kwonyora understand ngobere yes e party na bera yabeke gokora public participation party as a membership as a station ye ekobasi amongst the party nguchire yakonya no implementation ebintu byaba asobwororo ikintu kende konyorore party nitete gokora priorities as chi project yawo akaruri marime amaite patinere gwanda yaba karunenya mejega karuri mari karansete ebintu bikobagwa through the party system na ino boko nyororo ro ku represent ibintu nyoro byikire go chance otherwise onye muri yari ngo cha komanyanga likori likarase gete ose likori karase gete ndia gwanda go priority asense mugete naona ase planning because my ibintu byo bya pick wa bya chi over planning bone party ni but apart from growing the party a reason koena na information kurunsa about the party and the people the field the pinching akebanda baigwete ikiama ngo korekero kupure kerero liane sana na ende na goro munyakirego for example oikomanya ocho bisyo kogenda omaete you are supplementing gogo konya a county government
implement ibintu gete kujesa abantu ne n'umuchumbe ne mu MC to konyana asiki na biko nyalekananga some decisions maito ikomanya kibongo space bakoba parties ingo make decisions now prioritize na ibintu kagenda kujesa in fact na ende karo muri friendly kujesa ruling party ya na ndo bwata abantu bakwikara nandi baraenda bakongonte mirango gitebe kisiasa na biko nyalekana yaba bwange bintu byakolekana njena chieteli mo UK for example just a brief one kana je UK mwaka ulenge 2010 ngagenda nalio ngakine 2010 2011 nalio esegi yatokete Libya konyi karanste somo na jitekorra munya biasara ora korosia maliogo yo kuita chinki ne binde na kuana insecticides isi news chika breaking news nga esegi yatokere Libya. You know what he did? Ikarangirija ndo bayonsi yamo ikakateba kai tekera ikaransa. Yo opportunity ya chira. Ere orore opportunity. Intu tuarere ngai segi ya beire. Akama I'm telling what happened kindo. Akaikara ikaransa akarangirija ndo bayonsi akaikaransa. Akamanya koteba I must meet a minister ya health. I must meet a minister ya trade. Lero rosi mekutano. Baka akagenda akabaumira. Aku cukup batenga na already opportunity Libya ndebi ngakinkonyora subsidies ndo asili yogeri bwango njiko konya abantu balia lakini kamene ni biashara ali ono no nyane mangana yikia mana baliga na bokonya oli kintu kiabeire otu ari influence ya sekete konya lintu bya korga no is about influence na combine na intuntobe ntole on the ground so kale bin libori lyo mwero kigima atali ntunda ntangani yakabero se gatatu twamororire omokonyi bomurayibwense gashagwa otabanga serikali ya Kenya kwanza ase libagali ne kigima nigere ya shares se koligalia asoro gongorwa gusi Samuel na morai gosomo konyi na chite gatanga nonye mwa tobekerete bokeiga tukuruga gantu anyorete bokeiga we appreciate lakini imeya ino manyanga shares ine ibaga kiuranya ko bogo dirkiagira these are some of the challenges intubo no buna orogongorwa gusi ekiameke kya UDA shares yaito abange bametekegere ngusuke gima bantu ba subscribe ne manifest yo labda ekinga kiuranya ko bokwira ekiroge kyo obonya kirogo manyete shares yijigo chaiga bantu mbalenga bali members yes ekiameke na bange tuli na ndi kurudiye ngaki ya moi maite no twaleka bero opposition abantu abange mbaleke seseme ya moi nano bokoligereria chi constituency nyingi chali opposition ngaki yo no ediji kuliange constitution yange ngakeliria yakiteka ekarosi upya na bokonyora nga magentale kwa with the devolution na bintu biko endra kirasi yes. But I want to tell you maite serikali ni bwate siri nene nteko teke ne kia mangana niki kale serikali iko gambiria nene iguru kumanyira sikuira projects ki bwaro na bwanje na bireko ni serikali bono without giving details bono role ya nene no make sure nga members twatwara bange twatwara kurayubuya na ende twakongondire mirango ibende kokongondwa goteba yaya no nyali irisha sialenge chinge yake apart from chibesi chikucha maite county chiko 35% 35% of the chibesi chikucha serikali ejijinde 65% chikucha serikali ni bwate bono it is a big role ya national government asoko okokinia band apart from the na utotenga county ndo bwate no we have a fraction 30% of your revenue ejende ne serikali ni bwate na nere kamanyaga yiko na chenya bwate stake kuchia ne usiri uko bwate moseto ngayo kwenda kuchia bono ine role you play to make sure nga ntoli siko ya serikali garantu agere chikura whichever way na into esha itekera kana nero na ntogenda tukongonte mirango tutenga no toeke alright Biemana sana director na kontenga misi chinsa chia tonyorere kegima Samuel Matonda biemana sengincho yokona na libagali yao we give you a very short notice lakini ndi konyera ko bugukirana gaiga tonyera ko batu konera mange aya aringete okwegendereria anene aseke goli kyomosai ne chinjira ahoranya ko bokonyera opportunities sengincho yokwenyorera engeria yago ya kiralitu ko twakore to gukonera timanyeti Samuel liboli omore kegima oligererie etidiri kegima kirokende ingi kebisikanete meyago otaraerera gaiga asengincho koba omunyakirugo maitana gwate oherere otebiringa na bwate omanyi gwetera se chinchira chia obonchorera bintu binde mpwa keliro chebisikanete oranyara koba gotebe iranyara koba gego kwenekeria nga ekerogeke you are the right candidate asobwinga king match second chinkega ase kirogo kya UDA chairman ngari bari masaba mugambi utakire yundo jene by those qualities njiringa urasi ground ubate abantu bamanyete nyali bali enkima umanyita mahitaji y'abantu banyali bali enkima
ora convince nonya membership ya abantu baitu go swa UDA ko batebinge nginje yaye go swa UDA ni singinje neje karine yikigange ne yikiama lakini mono ekinata kitoko korego indoje nga ikonta kitugwe tuma ko give back sabantu baitu bintu mbire ndoche bire asigete ndaenda ngonte mirango ibire tatu nkonya barayi bari baito bachorere baikira ni bwango ili tusuke bosio naende karo bigo korugo ibitemi ndinga nyali bari masaba yoka nyali bari nechi ward nechi sapwe conscience lakini nyali bari masaba mbiro bire very clear ichire area for example yoka it's actually priority ya senkoro yane ekora ya kuri 15 years about 15 years na ndi na brinko yo mase bali tuali gite concept yechire ntangani ne yakabiri itini kwa teba so bari ko limboli kuna bonkomanya na bombwate documentation ngi twakorete na bari bonsi oy mheshimiwa Ongeli no mheshimiwa Machogu babera bajumbe baito no mheshimiwa Manduku bonsi bama etenga igintungire gi akoreka ne gitaria na ndi turachiko kokonya bono igintungiro tura ikensa impact ebe felt despite the uchumi kiren kongu ebindumire turata ke bikorekane nande bono kondende ninde available kuira ni back to community na rode binte binge na ta reach in more than 30 countries na rengi abantu bande bakora ngaki influence yaba inchi kuchase serikali ko college project na bintu binde ine kiama ke gokora ekiama nkibwate role ntosiereria ngobonya kero go boy gobonya libali masaba mbakorere gasi ekora ni mwanso amediri mwankinetie na indirende ni monte mesi miake yitate neiga morore nganki ndanyale kubakorera. Alright, asante sana. Good morning twende kuru chisa mocha muranga wote basante sana. Tuwanyele kwa bato kwa Semia Thais Matinde mungwaneli ya daktari endugu ya daktari Mumanyi from Mombasa. From Embassy. Yes. Niko ndani akoro Vincent Konyaru, Joseph Mokogoti Okonga wote banga oino mugani onka na buate leadership quality. Fred Oseko kuru Tendere City wote abunere botambe. No tole imeo murobelio tunashukuru sana. Tumejifunza mengi kurua ase omugani oiweli tuko yale. Ngati ya bange abanyara ko bakubwatoka ebirengereri byabo kurende asengencho yechinga kinebiro no togwikira omwerio bumurobulio bwensa kimambye yabono chinga kitwa chagete chinsa 12 chamambye tonyara ko batogosanga amonere Dorcas Kemuma koene kiabuna tonyere ko batoko letera omurobulio oyo haseboigo umugeni oito Samuel matondanyara ko bagwikirana twakwanire amange Joshua Uta nero nyara ko bakwenekia una eriogi ne chibicho cha gochera senchira yobo ikara mbia mono sana Samuel bia mono twakwanire amaya chinga kiogendete amono bokoleri anene ase constituency ya Nyalibali tali Nyalibali yoka kurende county ya Kisii ensingima ya Kenya nense engima twakwanire oboligererie obuya bwemerobelio ekobwatia ime ya Ndizi TV.